Dzongkha learning. རྫོང་ཁ་ལྷབ་སྦྱོང་། Weather. གནམ་གཤིས། Sunny. ཉིམ་ཤར། Cloudy. ས་སྨུག་ཕུབ། Windy. རླུང་མ་ཕུ། Rainy. ཆརཔ་རྐྱབ། Stormy. རླུང་འཚུབ། Snowy. ཁཝ་རྐྱབ། Lightning. གློག་ཡམ། Tornado. རླུང་ཤུགས་ཚབས་ཆེན། Cold. བསིལ་དྲགས། Hot. ཚ་དྲགས། Like and subscribe for more videos.